Шупашкарти Мускав кӗперӗн иккӗмӗш пайне ҫулталӑк вӗҫлениччен хывмалла. 1966 ҫулта тунӑскер вӑл Мускав тата Ленин районӗсене ҫыхӑнтарать. Ҫур ӗмӗр каялла, паллах, ун тӑрӑх ҫакӑн чул автомашина чупасси тата пӑкӑра тӑрса нуша курасси пирки шутламан та. Ҫавӑнпа халӗ ҫӗнӗ кӗпере ултӑ йӗр таран сарма йышӑннӑ. Паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫсем мӗнле пынипе паллашрӗ. 50 ҫулхи кӗперӗн тимӗр тата бетон кӑшкарӗ самай кивелнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та 2015-мӗш ҫул вӗҫӗнче унӑн пӗр пайне сӳтсе ҫӗнӗрен ҫӗклеме пикеннӗ. Вӑл мӗнле пынине эпир тимлӗ сӑнаса тӑтӑмӑр. Строительствӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӑхӑтра вӗҫленчӗ. 2017-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗнӗ ҫулпа автомашинӑсем чупма тытӑнчӗҫ. Паян вара пӗтӗмӗшле ӗҫсен иккӗмӗш тапхӑрӗ пырать. Халиччен кӗперӗн кивӗ пайне салатса ҫӗнӗ тӗрексем лартнӑ. Малалла вӗсене сыпӑнтаракан каҫӑсем хумалла. Ҫурла уйӑхӗнче вара подряд организацийӗ асфальт сарма пуҫласшӑн. Строительство идет. Строительство графикпе килӗшӳллӗн пырать. Кӑштах маларах пырать тесен те йӑнӑш мар. Ӗҫсене вӗҫлеме тата бетон ҫӑракан 300 автоцистерна чухлӗ материал кирлӗ. Кӗркуннеччен тӗп ӗҫсене туса пӗтерме тивӗҫ. Сивӗ ҫанталӑка пӑхмасӑрах строительствӑра кулленех 140 ҫын тӑрӑшать. Кирлӗ материалсене илсе килессипе тата укҫа-тенкӗ тӳлесси енчен кӑлтӑксем ҫук тесе палӑртрӗҫ вӗсем. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле ӗҫсене кӑшт маларах вӗҫленинчен те тӗлӗнмелле мар. Мускав кӗперне тӗпрен ҫӗнетме пӗр миллиард ҫурӑ укҫа-тенкӗ кирлӗ. Федераци хыснинчен кӗперсене юсама уйӑрнӑ укҫан пысӑк пайӗ шӑпах ҫак ҫула тума ярӗҫ. Кӑҫал ҫавӑн пекех Пӑрачкав районӗнчи Сӗве урлӑ тӑсӑлакан кӗпере юсама пуҫласшӑн тесе палӑртрӗ ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин.